la pen akaprek alam ki lampong arni la pen apor kai masi Karbi Anglong ju tu e pleng ni la puson lo la pen ili Karbi Anglong pu ili tum so Karbi atum la da mithang along ri long kidu kidam la pen ki claim chuki mamuan ta me ili tum mithang aja kongorang mithang right samokha ili tum kachini thip kawe kachini aja kong kawe pen ajok ili tum kidu ke thap sitame ili tum na si mithang hemeri dalu ili tum ke kidu ke thap kidu ke dakte opti kong rom saman le kasila bang so putha song doan hamphang song doan song alam chipupe pen la pen ni tum dak thorom alam wan be pen si pini Karbi Anglong arat akisung pini Karbi Anglong arat Karbi akhei atum mithang along ri kidu kedame ok chikom rong akisung apong ji ilitum Karbi akhei pen batet parokona mana ari deng pen apong bangalong bangari deng pen ini katherak nang la pen ereng du kisu dunang la puson akang lu mo son sinom ke lukog lo kaso joini pinangan amphanga song chingrum si chiwa sai kasi pini nang etum pherangke abidung atufan ke hang pen Karbi Anglong arat atung phan kapacin kantu alam thela pohelo pinap niphai kriner kep denarong la pen dak di khuan ikeng pen keng kam kachijor kachisong akeng kam kachijor je phan labang so kachisong hong plam kisun je phan apor pomoy thik polo labang so keng kam kachijor long rat tumpen kachingki kachithan akenang sot abang la pen ilitum akemang abang ke Karbi akhei ilitum so Karbi akhei reng dok reng ni nangji la pen ka non ni liha jong ta lang li india ke hai pan satame nang litum theng no la so pinap long march ke dam je puthak lam the nang je paklang pon lo mate rat phan pachini pon lo la se ni hen pen ge kaning ji pu bang do elo boy phet satame ithe ni bang kaning je gang tu mangal la phan lo je ilitum long ri ilong pat ilitum sikshe du area lo tema boy phet satame non bang ke illegal migrants pen chengok influx ke do joine non mangi ilitum mangi methang adim long mangsi marginalized mate papi hup akhaya son si ilitum manik dat la sila bang so puthak bang ke ilitum ison belang dam lo pedang ni Karbi tum na pinan list kipidu la pen chenglok longli ki jor la pen chenglo akaprek la puson na du la sila haya puthak mega paparang ponji phanji pina pen ilitum long march dam po la pen la pon chot kali je Karbi Anglong no non ke na ilitum sat me social media long thek long pon ilitum sat me lang pon bom isi doubt son si tu ikok lo je ka che song lo pulo patang ne ni ko ana pharman salang itum che song it po la pen chenglok mo philo patang te alang litum conclusion long ban be alang litum pajut vet be mate tangka pen chenglok kaprek pen chingkidet la puson si mandet lo sila bang so doubt mang alang itum long doko ka jani non ma ke ka che song klam long satame ke bang apana sab so ka pheri la puson tu ikok lo mat hala ka che song atum satame non ma sab jakong bop i hoi la son ta kok la si nili rong asor pen chenglok rada phan puam de a holo tema ke dam tani ba ke dokok ta hailo mini inut bhai ni la so jani salang itum ta bang ai heder lo la si non puthot la bang so aning ke pathe dama phan si la pen mega paprang phan si ni tum ke rong atok anu alang litum chingki che than po la pen BGR eviction aputhak kono la pen longri long pat koson je ka chare kom ji ma bidi sore ka cha choi nam han si along tin sar me humdi dam po sar phisa pu pen chenglok bi hek thi hek pen chenglok luga chari ovi to men chenglok do an na tum handa plak phepin ben Karbi tang de Karbi po so ke mang ban si ni litum damik po athe pini litum chini da mathek non he jong ta parni si he jong da isia khotona la puson dui kok la lage ko people ma pulo patang te ili Karbi tum da lana ni bange kachirok to ka bedet porlo sungda da fiancé meklang ibu la puson ke choki ge deji ili matha teng te asi sungse prang sa just step set me ili tum dengnang pola pen kachere megia phan tum sai mo bang claim ponang po la pen non bang ke
Karbiang long movement na puthak puno ajata ka chesong puno kapachung ji aphan ke chitorem lo itum bang kopi polo ma potang te kopi ko son ben lo ne mate third force song ji jok chok di lo ne ke Karbia rat la bang so a sentiment ke du lo te ma sa tami doubt bang wan de di lo confusion papa du ko ke di lo je la la ni tum ka chesong a hok pet kalima kalang ma la so join ne non bang ke armu ka chingrum sa tami pan si litum theklong lo jumi khek lo puson se theklong lo ase hok lo ison ben lang dam lo patang nam non ke make bang ke prang lo tema satame mege jang ka chikrong ason sa non bang e Karbia rat satama man idelo la pumat non bang ke bang ke satame alang litum ani thibin ason sinang doi ko la sinil tum pinapen pangdagik lo non KSA KSYC KNYC KYA la pen katsa la pen ari sang ho song lo man e pinapen ke den na ro pen chenglok dipuan lo la pen face wise lo la det dipu pen along kapek lo puson along tin hawatin satame nitum humri dam si kopi ko son ben si Karbia ke gisung pen te chupa jok unjima la bang so bidi sore chupa choi po la pen ideas mukha sa me litum che share pon po la pen arjulong lo pini ha jong ta nilitum pin information pidam pinap la long march ke dam jiban district administration na hinda na hi putun man ke alang litum pen 144 pangdagat lo mate non kopi tong ne IX BNSS pubon IX bang ni jalan cholang le la si nilitum alang litum hanta ka puthot ka chuning ri la bang so a platform man ka chuning yang tu man ke nilitum la pinap ke dam jiban ke komane akhaya against la putali konane suluk sotak kibanji komane sarkar aphanle kapin rem damji pulapurali a make up prang hana si law and order law enforcement authority la pen district administration hana me puthot ka chungi do la bang so khongjai pen je alang litum satami la bang so ka che song lo un an pen na corporate dun tha la pen bang nilitum man ke kaprek la puna ma thaik teri selan da pen sinilam ton ko